Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Teman-teman, ni hari aye lagi ada di Setu Babakan, teman-teman. Tapi jalannya ditutup, lagi ada perbaikan. Iya kagak, Jamile? Lah iya bang, kita udah jauh-jauh kemari tapi ditutup jalannya. Bagaimana? Padahal kita pengen ngejar ondel-ondel. Oh ya udah, jalan aja, Jamile. Siapa tahu di pinggir-pinggir jalan ada ondel-ondel. Kita Iya, ke sono aja ya, Jamile. Ayo, ayo nih teman-teman, kita mau cari lagi nih ya ondel-ondel. Pada lagi di mana ya? Ih, bang, semangka seger bener itu bang, lagi pada dipotong. Eh, dah makanan mulu, Jamile. Nyari ondel-ondel dulu ngape? Ya siang-siang begini kan seger bang. Iya juga sih, tapi aye kagak punya duit, Jamile. Ono bang, bang ono bang. Oh iya, berhenti berhenti. Ono kenapa ya dilaminating begitu? Udah kayak KTP ya. Ngape bang dibungkus? No, aduh, kesian banget ondel-ondel pada dibungkus ya. No dia no, ada yang bocil-bocil ondel-ondel. Lucu bener. Iya. No, lihat no, ondel-ondel bocil no. Siapa yang mau beli? Ada di keranjang teman-teman. Dikeranjangin tuh ondel-ondel. Waduh, bahaya bener ondel-ondel dikeranjangin. Maksudnya, ayo cantumin yang mau beli ondel-ondel ada di keranjang channel YouTube kita, bang. Oh iya, pan Jamile jualan ye. Bang Baron nih norak ya temen-temen nih. Iya, apaan biasa kita mengampar kalau jualan, sekarang mah bisa online ya teman-teman. Iya. Temen-temen bisa pilih dah tuh mau ondel-ondel yang kecil, yang sedang, yang gede bener ada semuanya Wih, di keranjang iya, channel Jamile. Jamile. Nah, di sini lihat, juga no. ada Jamile. Lihat no, lagi pada baris bang. Iya, No. ada ondel-ondel pas satpamnya. Hah, mana? Oh no, sebelah Mana kiri, sih, sebelah Bang? kiri. Bukan, bukan yang no, no ondel-ondel bocil. sih? No dia no. Iya, Dia lagi jagain apa bang? Jagain panci bang. Iya, jagain panci buat dodol ya, bikin dodol ya Jamile. Udah ah, jangan diganggu, ntar marah orangnya. Eh, orangnya ondel-ondelnya. Hihihi. Jalan lagi Jamile. Mana lagi ya ondel-ondelnya ya? No bang, itu bang. Nah, tuh yang di atas mobil. Oh, set tumpukan sampah itu mah Jamile. Oh, bukan ya, Bagaimana? Eh, rongsokan apa sampah ya? Kagak tahu Kagak kita, ngeliat aja. Bang, bang. Mana? Di sana, bang. Onde-onde kagak bek. Astagfirullah. Onde-onde kagak pakai baju, bang. Ayo videoin ah. Bang, ya ampun itu tulangnya kelihatan bang. Malu. Kagak pakai baju. Iya tuh ya Yang di ampun. dalam pakai baju crop top, bang. Setengah doang, Lah iya, udah kayak anak muda zaman sekarang. Udah. Empok juga tuh. Kasihan ntar malu dia. Dah lanjut aja jalan. Kali aja di depan ada Jamile. Lah iya, bang. Ayo, Iya, ayo. pengen ngeliat ondel-ondel yang cakepan gitu Jamile di mana sih ya? Ayo pengen lihat Iya, ondel-ondel yang buntek bener aja ngeliat gitu ya. ondel-ondel yang jelek gitu. Eh, apalagi di belakang aye nih si Jamile. Enak aja nih bang Baron. Hei, Ono bang, ono ada empok siapa no? Lah iya si no dia empok. jagain. Ini abang nih. Ya ampun. Ya Allah abang, Wih. ya Allah hidungnya kayak jambu bang, menor bener. Lihat lihat, ondel-ondelnya rapih bener, udah kayak lagi upacara. Iya. Tuh. Apa emang lagi upacara bang? Iya. 17-an kayaknya Oh iya, pantesan. Warna-warni begini Jamile. Iya lihat bang, hidungnya bang. Lah iya, ngapain diliatin mulu dah. Eh, ada yang gede Jamile yang di belakang loh. Ono pawangnya bang. Yang mana yang lagi goyang-goyang? Udah, pergi dulu ah. Ayo jalan lagi Jamile. Ono ada sempok pengumuman pengumuman. Ah, ya udah Jamile, kagak ada ondel-ondel yang bergerak. Mendingan kita nontonin video sebelah nih. Ada Abang Kalip, ada Abang Dede. Dia katanya lagi ada di Lebaran Betawi. Nyoba mau ngangkat ondel-ondel raksasa. Nih dia nih teman-teman, saksikan videonya. Halo teman-teman, kita hari ini lagi ada di Monas. Oh iya. Guys, ini kita nemuin. Mobil polisinya gede banget ya teman-teman ya. Ini bannya aja lebarnya seapa coba? Oh, ini mobil apa sih? Coba ukur tinggi kalian segitu. Coba ukur tinggi ke Oh, segitu. Adek seberapa adek? Oh, alah segitu. Yaudah yuk. Yuk. Tadi yuk. Lagi ngoceh. Siapa tadi? Guys, Ada apa ini? ada ondel-ondel. Badannya ondel-ondel. Ini apanya ini? Gak bisa diangkat, berat banget. Ini apanya? Badannya. Oh, badannya. Palanya mana? Palanya? Oh, salah, ini kakinya. Oh iya ini Ini kakinya. Coba kita lihat badannya. badannya. Ini serem. Yang cewek kayak yang bangunin cewek. Jadi ini kebelah ya, guys. Ini kebelah ya. Iya, kebelah. Iya, ini angkat sekuat tenaga ya teman-teman. Bisa. Berat. Tangannya kak, kasih tahu tangannya gede banget. Selamat siang. Tangannya gede banget ya. Udah tadi pagi. Serem banget. Hah? Serem banget. Iya. Serem. Jadi kebelah ya ini ya. Itu yang buat lagunya kayak gitu rumah. Oke teman-teman, kita istirahat dulu. Ini payung kita ya sampai tadi hampir terbang karena anginnya kenceng banget tapi panas ya teman-teman. Makan dulu. Ayo makan dulu. Nah, bawa nasi padang. Tahu nggak kan tadi ada yang ngomong tahu tenggelam. Jadi teman-teman kita mau makan dulu ya. Dadah. Panggilan Demoy. Ini ibu-ibu dan Ya, merapat. Abang Kalip mau ke ondel-ondel raksasa. Awas payungnya nggak kelihatan kamu. Takut. Lihat, ini badannya memang terbagi dua teman-teman, terbelah. Yang satu udah dipasang satu. Nah, cakep banget. Cakep banget ya, kakak Kalip ya. Ini kakak Kalip, lihatnya dari sini biar mantep. Ah. Numpuk kayaknya ya. Cakep banget sih teman-teman. Gede banget ya kak. Sini payungnya, ketutupan muka kamu. Tinggi. Coba kamu deketin tingginya seapa? Kamu seberapanya? Wah, Bang Kalip kecil banget di situ lihat. Model-modelnya setinggi itu. Wow. Ya ampun, berarti tinggi banget ya, raksasa sekali. Coba, Bang Bocil. Hei, Bang Dede, coba. Seberapa kamu? Lihat. Ya, kecil banget. Oh, udah sini. Segitu doang. Tinggi banget. Oke deh, ntar kita lihat pas sudah bergerak ya. Oke, dadah. Masan. Oh my. Gede banget. Asik jogetnya. Dadah. Dadah. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye bye meleduk.